wake-up call. Bwe en kab jino iien ministry in ad, ak jino jerbal ñan Irooj. Ke iar juon ajri, jemāer juon kadeded, juon eo me ej bōk men ko rekajoor. Ilo baaṃle eo aō ejjab pād ilo aenōṃṃan. Elōñ iien kōmeañ ej ko ñan aeto ko ak aelōñ jidik ko ilo Ṃajeḷ bwe kōmeañ ko jāne. Elōñ iien ej kōpooj kōmeañ kōn wa bwe en depij kōmeañ. Im elōñ iien ko ña ij lo ke ña ij rọọl jān mej. Elōñ iien ij wōtlọk jān ijoko ro utiej im ña ij ḷeeṇ kōn bōra. Ak ij lo ke ij mour wōt. Juon iien ke iar teenager, iar pād ilo high school, iar bōlen 15, 16, iar overdose kōn alcohol. Im iar lo bwe Anij ear depij wōt eō. Ke iar overdose, raar jino ke raar lowaan ambulance eṇ, raar jerọme eō bwe in mour. Tok ñan wake-up call eo aō āliktata bwe in kab ukōt mour in aō. Iar share ñan youth ro kar juon ruo allōñ āinwōt ikōṇaan share ñan eklejia. Bwe juon men eo eaorōk bwe aolep ren roñ. Ejjab juon men bwe ñan ṇoje. Juon wake-up call ñan eō, juon iien iar barāinwōt ae juon iien. Im ear force eō. Ear force eō bwe in bōlen ñan suicide. Ajoke iar jab buñḷọk ioon neō im bakoḷọk im me. Ak ilo juon wāween iar maroñ in eñjake an aō jakoḷọk im mejḷọk āinwōt ñe iar wanlaḷḷọk ñan hell. Im ilo juon ainikien ikōṇaan, ej juon men eo epen kōmeḷeḷeiki. Ak ñan e kajjioñ jeṃḷọk aō maroñ kōmeḷeḷeiki. Im ij roñ wōt ainikien in, juon ainikien eo me iar roñ. Ke iar lukkuun mootḷọk ilo ae, ainikien in ear jino waḷọk im ear jino increase ñan juon ainikien eo me elukkuun ḷap. Ñe iar jino ilbōk im iar ḷōmṇak bwe juon wōt aō kar ḷōmṇak bwe iar mej. Iar ḷōmṇak bwe iar ijoko kar instant jeḷā eo aō bwe iar jeḷā bwe imootḷọk. Im ilo mour in jejeḷā bwe ilo mour in ewōr ruo spiritual world. Juon heaven im juon human laḷ. Im ñe ij compare ñan experience in ejjab, ñe ij roñ kōn heaven ej juon mejatoto me rej ṃōṇōṇō im rej elōñ kain eṃṃan ko ie. Ak ñe tok ñan mejatoto iar eñjake elukkuun obvious ke hell ñan ña. Im ej juon wake up call ñan ña. Im ña ij loe bwe naan ko an Anij rej ba bwe ejjab ankilaan Anij bwe jabdewōt armej ren jako. Ilo experience jidikdik in aō ear kōṃṃan bwe in oktak, lukkuun oktak. Bwe in juon eo emaroñ in jutak ijin im kwaḷọk. Im ij kaṃṃoolol ke ewōr hell. Ewōr ālikin mour ñan ro rej reject e juon wōt Nejin ear letok ñan kōj. Bwe en bōktok ñan kōj kōjepḷaak kōj ñan ippān ri kōṃanṃan eo. Amen ke? Im juon wake up call ñan kōj jān, āinwōt aō ba aolep iien, jān Kūrjin, ak jab Kūrjin, jen re-examine mour ko ad. Jej jab failure ñe jenaaj boñ. Jej failure ñe jenaaj stay down. Jenaaj pād wōt iuṃ, pād wōt laḷ. Amen ke? Im ilo testimony jidikdik in aō, en kōrā ḷọk kōj aolep kōn mour in. Jen bar jepḷaak ñan Irooj ñe jaar ḷọk jāne. Jen bar kajjioñ tiljekḷọk jidik ñe jaar jab. Bwe itok an Irooj ej ba. Amen. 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 Jouj im jar wōt kōn iien. Ij aikuj. Jen leḷọk bwijin kabbokbok ñan Anij. Amen. Okay, my testimony. Jota in ña ij keememej naan kein. Kwaḷọk elōñ iiō ri ṃōttan ri jeḷā naan eo ba, Heaven's Wonderful City. Im lañ ej juon lañ, juon city eo ej lañ. Juon lañ. Bōlen ña ij jab, bōlen kōn eo bwe kalōk Jerusalem, jutak ioon 7 dekā aor. 7. Ilo ṃōttan. Ña ij lukkuun kōttōpar jān kōn ña ilo dekā eo 7, ña ilo dekā eo. Ña ilo kōjepel joñoul. Baibōḷ ej ba. Ij kaṃṃoolol Anij ilo jota in rainin kōn naan in testimony kein ro ṃae. Kakajoor.